I got so much motherfucking design on right now. Break it down, bring it back, make it clap. I got 3 old thoughts, new guap, wear that thing. Bitches on my line, and you know. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Naya Aurelia Bilondatur, Prodi S1 Administrasi Rumah Sakit semester 3. Di sini saya melakukan pemenuhan tugas mata kuliah penyuluhan kesehatan dari dosen pengampu Bapak Arvin SKN MKes. Baik, di sini saya melakukan penyuluhan kesehatan tentang cegah stunting dengan perbaikan pola makan, pola asuh, dan sanitasi. Sebagian besar masyarakat mungkin belum memahami istilah yang disebut stunting. Apa sih itu stunting? Baik, langsung saja simak penjelasannya. Stunting adalah masalah kurang gizi kronis yang disebabkan oleh kurangnya asupan gizi dalam waktu yang cukup lama, sehingga dapat mengakibatkan gangguan pertumbuhan pada anak, yakni tinggi badan anak lebih rendah atau pendek atau biasa disebut kerdil dari standar usianya. Kondisi tubuh anak yang pendek seringkali dikatakan sebagai faktor keturunan genetik dari kedua orang tuanya, sehingga masyarakat banyak yang hanya menerima tanpa berbuat apa-apa. Untuk mencegahnya, padahal seperti yang kita ketahui, genetika merupakan faktor determinan kesehatan yang paling kecil pengaruhnya bila dibandingkan dengan faktor perilaku, lingkungan, dan pelayanan kesehatan. Apakah stunting merupakan masalah yang dapat dicegah? Ya, bisa dicegah dengan cara pencegahan stunting terbaik sebaiknya dilakukan pada masa awal kehamilan. Orang tua disarankan untuk mulai menerapkan pola makan seimbang dan gaya hidup sehat sedini mungkin. Dari awal masa kehamilan, pencegahan stunting dapat dilakukan dengan meningkatkan asupan zat besi dan asam folat untuk ibu hamil. Nah, terdapat 3 hal yang harus diperhatikan dalam pencegahan stunting, yaitu yang pertama, perbaikan terhadap pola makan. Masalah stunting dipengaruhi oleh rendahnya akses terhadap makanan dari segi jumlah dan kualitas gizi, serta seringkali tidak beragam. Dengan istilah isi piringku dengan gizi seimbang perlu diperkenalkan dan dibiasakan dalam kehidupan sehari-hari. Bagi anak-anak dalam masa pertumbuhan, memperbanyak sumber protein sangat dianjurkan, di samping tetap membiasakan mengonsumsi buah dan sayur. Yang kedua, ada pola asuh. Stunting juga dipengaruhi oleh aspek perilaku, terutama pada pola asuh yang kurang baik dalam praktek pemberian makan bagi bayi dan balita. Setelah itu, ASI boleh dilanjutkan sampai usia 2 tahun. Namun berikan juga makanan pendamping ASI. Jangan lupa pantau tumbuh kembangnya dengan membawa buah hati ke posyandu setiap bulan. Yang ketiga, ada perbaikan sanitasi dan akses air bersih. Sanitasi dan akses air bersih terhadap rendahnya akses terhadap pelayanan kesehatan, termasuk di dalamnya adalah akses sanitasi dan air bersih. Mendekatkan anak pada risiko ancaman penyakit infeksi. Untuk itu, perlu membiasakan cuci tangan pakai sabun dan air mengalir, serta tidak buang air besar sembarangan. Pola asuh dan status gizi sangat dipengaruhi oleh pemahaman orang tua atau seorang ibu. Maka dalam mengatur kesehatan dan gizi di keluarganya, karena itu edukasi diperlukan agar dapat mengubah perilaku yang mengarahkan pada peningkatan kesehatan atau ibu dan anaknya. Baik, sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.